Janganlah Nona marah dan lekas naik darah. Tugasku mengantarkan susu yang Nona pesan. Ghi' lambâ' ghi' awara bân Ahmad, yâ. Kukira sengaja engkau menggangguku, karena ucapanmu aku jadi malu. Kini kutahu sudah sebabnya Nona marah. Janganlah salah sangka, memang itu susu Nona. Èko. Nèka la palèng anu, gissu lambâ' nèka. Adhu, mon mangkèn, ya Allah, jhâ' nè-bânnèyan lagu nèka. India, India. Jhâ' mè' ètemmo jhâ' ponakan Amir Khan ko' gini. Soro molè kadâ' nèka, kan. Dhâddhi, sambi èghâjâ' nèka kèng sampèyan ma'lè ta' ngantok. Ghi' ghulâ pidato ghi' man-kamman ghi' sanèka, Ka'. Yâ aghâjâ', yâ alagu ghi' la sanèka. Ghulâ yakin, ta' kèra senneng kabbhi ka Kholil Yasin. Ta' kèra senneng kabbhi ka ceramana Kholil Yasin. Bânnya' sè lo' senneng. Yâ bâdâ sè senneng, bâdâ sè lo' senneng. Sè senneng kasokan ngonjhâng, yâ èyatorè ngonjhâng. Sè lo' senneng, yâ masa' ta' èonjhânga ghulâ ka'ènggi. Ta' nèser mon ta' èonjhâng ka'ènggi. Namana bâko ta' tao ka'ènggi. Nèka sabhârengngè ghulâ molaè ghi' malarat roma ngampong sè èkakana tang-taotang sampè' mangkèn ghulâ alhamdulillah ta' rang-korang. Roma lebbi dhâri sè èkennengngè. Andi' roma sè ta' èkennengngè mangkèn, kendaraan lebbi dhâri sè èangghuy. Dhâddhi ghulâ tor kadhâng mangkèn mon ka Jember ka Banyuwangi èpatabâri, "Torè, Kèyaè, kor la ghellem abinè ghulâ sè nangghunga. Kèng sampèyan ma'lè ta' soles mon pangajiyân è Jhâbâ lè andi' pamolèyan." È Songennep èpatabâri, è Bhângkalan èpatabâri. Kèng ta' dhâddhi sè masakè anè' binè' nèka polana nèka sabhârengngè ghulâ ketika ghulâ ghi' malarat ta' andi' ponapa hadirin. Sampè' mangkèn ghulâ bi' Allah èberri' rèng-sabhârâng. Masa' ghulâ ghi' ta' andi' abhâreng nè' binè' kapan andi' pas ngallèya ka sè laèn ghulâ. Ca'èpon rèng Bhângkalan mellè karak èkakan bân kowa, sapu tanganna èbâ' ka dâdâ. Karo ghi' malarat apolong bân sè towa, ngabhungana èbâghi ka sè ngodâ èko. Cocok èko. Kèng ca' nyo-nyonyo èkabin bi' ko' mon nyo-nyonyo ko'. Oh, tuan rumah. Abu ca'na nè' binè', katona tang lakè' èghibâ lè ngèdhing kopèngnga èko. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, nèka hajat dhunnya, ghi, napa saos, sodako sobbhu nèka, ghi, lè' binè', lè'. Dhâddhi sampèyan, bân sobbhu sampèyan pasang nèka. Ya Allah, jâgâ'aghi lakè ghulâ, jhâ' pabinè'è polè. Pasang sobbhu, jâgâ'aghi, jhâ' pabinè'è polè. Dâ' iyâ. Bân sobbhu. Sampèyan, Ka', masang, Ka'. Ya Allah, binè ghulâ jhâ' pamandhiyaghi duwâna, ya Allah. Mon binèna masang 500, sampèyan masang 2000. Ya Allah, dhing binè. Dhâddhi aduan du'a è attas langngè'. Mangkana, Bu', sampèyan mon masang nèka, lakèna jhâ' bâghi masang. Ko' sè masang, ko' sè anèyadhâ, bâdâ enna' pèssèna, ko'. Bâghi nyadhâ kakè terro abinèya polè, ko'. Tekka ongghu, Bu'. Mangkana sè ngajhâk bâghi masang kothak nèka sampèyan, ko' sè masanga, ko' sè anèyadhâ, ko'. Sampèyan sè anèyadhâghi. Paham, Bu'? Dhâddhi mon lakèna sampèyan aghâbây kothak, jhâ' bâghi masang. Sampèyan sè masang. Engko' sè masanga, Ka'. Kan kakè sè biyasana masang. Ten-ghântèyan satèya. Bânnè kothak. Bo, teppa' karè ngapa dinna' rèya? Kok? Hah? Huh, ya torot, Ka'. Aduh, sedekah sobbhu iku. Oh, sedekah sobbhu nyamana. Ya, sedekah, oh, sedekah sebelum sobbhu. Oh. Lakèna sapa rè, Bu'? Arè bahaya sedekah sebelum sobbhu iko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wallazina ja'u min ba'dina rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman. Sadaqallahul azim, amma ba'd. Ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru padâ ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kyai Haji Abdullah Syarqawi. Dâ' ajunan bhâdhân kaulâ ngatorraghi ta'zim bân hormat saagung-agungngèpon. Ajunan sè molja Kyai Haji Barizi sè dâri Tanjung Bumi jhughân bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Ajunan sè molja Kyai Samhari, Kyai Tuhdi Rosyadi, ajunan Kyai Fadila, Kyai Isman, bân sadhâjâ para kyai, sadhâjâ para ghuru sè ampon alèngghi nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut tung-sèttong. Namong, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Tokoh masyarakat, secara khusus pemangku Dhisa Bujur Tèmor beserta aparaturèpon, baik di tingkat carèk atau di jajaran apel. Sohibud Dakwah, Kyai Abdurrahim, bân sadhâjâ kalowarga sè kasempadhân mangkèn neppa'è 1000 arè Ibu Suni binti Angkah. Bân sadhâjâ almarhumin almarhumat kalowarga dâri Kyai Abdurrahim sè ampon sèdhâ. Baik sè asmana èsebbhut otabâ ta' èsebbhut, sè ètolès otabâ ta' ètolès. Jhughân kalowarga kaulâ ajunan sè ampon sèdhâ, meskipun asmana ta' èkhosos ghellâ', tapè karna sabâb ajunan mangkèn bâdâ majelis dzikir, samoghâ'â bângaseppo kaulâ ajunan sè ampon sèdhâ padâ èsapora sareng Allah. Alhamdulillah. Kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir tapangghi alèngghi dâlem kabâdâ'ân sehat tor alako to'at. Samoghâ'â bânnè coma è Bujur bisaos, sampè' ka akhèrat mandhâr kaulâ ajunan pagghun èpapolong bi' Allah. Tapè apolong dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridho Allah. Makè la apolong mon è naraka mandhâr bhuntenna. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto, samoghâ'â kaulâ bân ajunan èbhâkta bi' Ghustè Kanjeng Nabi tahta liwa'i Sayyidina Muhammad. Èbhâkta bi' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân rombonganèpon èbhâkta dâ' ka sowarghâ kalabân syafa'at sehingga kaulâ ajunan ta' terros dâ' ka naraka. Amin, Allahumma. Karena untuk kelas kaulâ ajunan, sè ènyamaè ikhlas nèka cokop ibâdâ kèng terro sowarghâ, ajhâuwi dâri lako ma'siyat kèng tako' naraka. Nèka ampon ikhlas, pon. Nèka ikhlas tingkatan kaulâ ajunan. Dhâddhi, ikhlassa kaulâ bân ajunan ghi' parlo bâl-ombâl, lakona parlo bâl-ombâl. Tapè nèka ampon ikhlas. Termasuk ikhlas tingkatan am atau awam, ibâdâ kèng terro sowarghâ, ajhâuwi ma'siyat kèng tako' naraka. Manabi tingkatan sè ngattasan polè kadhi Rabi'atul Adawiyah, nèka enten la ta' penting sowarghâ, lo' tako' naraka. Mala Siti Rabi'atul Adawiyah nèka lakar nyo'on è dhâlem du'ana, "Mon dhân kaulâ ibâdâ kèng terro sowarghâ, ya Allah, pajhâuwaghi dhân kaulâ dâri sowarghâ. Mon dhân kaulâ ta' alako dhusa kèng tako' naraka, pamaso'aghi kaulâ ka narakana ajunan." Kèng mon kaulâ ta' bângal adu'a sanèka. Mon sampèyan bâdâ sè bângalan, sampèyan oddhiyaghi. Kèng mon kaulâ ghi' tako'. Tapè mon bhâdhân kaulâ ibâdâ kèng karna ngarep ridhona ajunan, maka paridhoaghi ajunan dâ' dhân kaulâ. Nèka Rabi'atul Adawiyah. Ternyata lakar bhungkana napa'a saos nèka abâli dâ' ka ridho'eng Allah. Mon la ridho'eng Allah nèka èkollè, napa-napa ollè maso' sowarghâ. Maso' naraka mon abhâreng ridhona Allah nèka lo' panas, hadirin. Buktèna, toman mèreng kabhâr ajunan, jhâ' è naraka nèka bâdâ olar untuk ngèkkè' orèng sè maso' naraka. Ènggi. Bahwa è naraka nèka bâdâ kalajengking, bâdâ ghâ'-sangghâr untuk nyengnga' orèng sè maso' naraka. Toman mèreng kabhâr. Sampèyan toman mèkkèr, ghi, mon kala olar ghâ' sangghâr bâdâ è dâlem naraka, dâ' remma sè nyengnga' ghu ta' alèntèng panas kèya, kan? Paghi' nyengnga'a dâ' remma jhâ' la padâ abhulunthèng panas, kan? Bhunten, ternyata kala ghâ' sangghâr kalajengking nè è naraka ta' panas. Mè' lo' panas, karna ghâ' sangghâr kalabân olar nèka maso' naraka abhâreng ridhona Allah. Sementara orèng sè maso' naraka nèka ta' abhâreng ridhona Allah. Dhâddhi, makè maso' naraka mon abhâreng ridhona Allah nèka ta' panas. Maso' naraka bâ lo' panas, napa-napa polè bâdâ è tempat laènna. Mangkana, ridhona Allah nèka sè èsarè, samoghâ kaulâ ajunan padâ ollè ridhona Allah. Mangkana rezeki nèka sè palèng tèngghi nèka ridho. Rezeki nèka sè palèng tèngghi nèka ridho. Rezeki nèka bâdâ empa'. Bhidhân kaulâ empa' mangkèn nèka èkabâlâ'âghi. Empa' nèka kaènga'è. Ta' lem ka bâbâ arèna. Nah, mon ka budiyân ya tabâng bi' arèna dhâggi'. Oh, tinggal. Dhung-kadhung yanu kaulâ mangkèn nèka. Nah. Dhung-kadhung ètebbhâs kaulâ mangkèn nèka, ya, tinggal, torè. Masa' apa jâna celleng kaulâ gara-gara senneng. Mon jân celleng, jân asli, cè' rèngan aslina celleng. Dhâddhi mon jân celleng, jân asli karo nèka. Justru rezeki nèka bâdâ empa', tingkatan sè palèng tèngghi nèka ridho. Kaulâ bân ajunan kan onènga rezeki nèka coma dhunnya ri'-bâri'. Sampè' adu'a, "Allahummarzuqna rizqan halalan wasi'an mubarakan katsira bi ghairi ta'abin wa la musyaqqatin bi rahmatika ya arhamar rahimin." Ya Allah, dân kaulâ nyo'ona rezeki dâ' ka ajunan sè bânnya', sè halal, sè barokah, sè ta' osa alako, sè ta' osa lesso, sè ta' osa apellowan. Malaèkat ajâwâb, "Tèdung, tè." Lah, rezeki yang ada di pikiran kita itu adalah harta. Ternyata Asy-Syaikh Mutawalli Asy-Sya'rawi, beliau kelahiran 1911, wafat taon 1998. Asy-Syaikh Mutawalli Asy-Sya'rawi nèka adhâbu, èpakowa dhâbuna Syekh Mutawalli, "Ar-rizqu ala arba'i darajatin." Rezeki nèka bânnè dhunnya malolo. Rezeki nèka bâdâ empa', bân empa' nèka akad tingkat, lo' padâ. Rezeki nèka bâdâ empa' macem, sè empa' nèka akad tingkat. Sè partama, al-malu adna darajatir rizqi. Al-malu, dhinèng dhunnya, adna darajatir rizqi, panèka palèng mabâna dârâjhâddhâ rezeki. Rezeki sè palèng èna, sè palèng mabâ nèka dhunnya. Pèssè, arta. Padahal ca'na kaulâ bân sampèyan sè palèng tèngghi pèssè nèka. Jhâ' sampè' na'-kana' ngodâ mangkèn, bâh, ngoca', "Uang bukan segalanya, tapi segalanya butuh uang." Mon èteppanè pèssè kaulâ bân sampèyan terro dhâddhiyâ napa bhâi, bisa. Mon ta' dhâddhi, korang pèssèna. Bâ' tangghâ, Ka'. Terro dhâddhiyâ napa bhâbâ, terro dhâddhiyâ DPR, mon pèssèna bânnya', dhâddhi. Terro dhâddhiyâ bupati, pabânnya' pèssèna. Terro dhâddhiyâ gubernur, mon bâdâ pèssèna dhâddhi. Mon ta' dhâddhi, kèng, pèssèna korang bânnya'. Terro dhâddhiyâ presiden, pabânnya' pèssèna. Mon ta' dhâddhi, pèssèna korang bânnya'. Bâ' tangghâ. Ta' osa lenjur tèmor, makè Bhângkalan, ghulâ Durjân bânnè Torjun. Dhâddhi ghulâ Durjân. Kènga'è tako' èkaloppaè, makè dur-gheddur Durjân. Dhâddhi mon Torjun nèka Sampang, ghulâ Durjân. Bânnè karo è Bujur Tèmor, makè è Durjân padâ mon ètanya'aghi, "Mèlè sapa kakè, Ka'?" "Yâ, ta' noro' acekcek, noro' atekos. Ta' noro' asèket, noro' asatos, è." Dhâddhi napa ca'na pèssè? Mon bâdâ pèssèna, wuh, bil fulus, mulus, è, kok. Rèng Bhângkalan ngoca', "Idza kanal modal, wujidal model." Mon bâdâ modalla, makè modella noro'. Mon tadâ' modella, kèng korang modalla. Pèssè, Pa', napa'a saos. Bu, mon teppanè pèssè nèka, tajem pèssè nèka. Èngghi napa èngghi? Lah, ternyata nèka palèng mabâna rezeki. Rezeki sè palèng mabâ nèka pèssè, dhunnya, arta. Padahal semuanya itu sekarang diukur dengan uang. Di Korea Selatan, Ma' sè nyorot mobilnya. Nah? Oh. Nyengghu kèngèng modip. Supir adhep ka saya. È Korea Selatan. Korea Selatan nèka mangkèn la lo' tako' andi' ana' nga' napa'a saos. Èpabeccè', Ka'. È Korea Selatan nèka mangkèn hampir tidak ada orang jelek. Mon jhubâ' èpabeccè' ka masakè', èoperasi. Dhâddhi lo' tako' ka sè andi' ana' celleng padâ, andi' ana' jhubâ' padâ, èobâ èpabeccè' kabbhi. Èparaddhin kabbhi. Nèka è Korea Selatan. Mon neng Korea Selatan. Co' ghunong nèka ghâdhâ jâ, Ka'? Oh, pasèyan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi di Korea Selatan itu sudah tidak takut. Kenapa? Mon bâdâ sè ta' sesuai, langsung èobâ. Ma' bisa. Pèssèna bânnya'. Karena bânnya' pèssè. Bahkan Indonesia mangkèn kalabân gara-gara pèssè nèka, di Indonesia itu sudah manusia tidak diketahui mana yang asli. Mangkèn artis nèka rata-rata sudah operasi plastik. Èlongnga ètambâi, ghighina èobâ, èpadhâddhi ghighi tèkos. Dhâddhi, è adâ' bâk rajâ duwâ' laènna nèka nè'-kènè'an kabbhi, bâk sanèka mangkèn. Sè celleng èpapotèyang. Malah di Indonesia itu sudah ada transgender. Rèng lakè' èobâ dhâddhi binè', binè' èobâ lakè'. Nèka sudah ada di Indonesia. Ya, marghâna pèssè nèka. Sampèyan mon kennal bâdâ nyamana Lucinta Luna. Lucinta Luna itu laki-laki. Èobâ padhâddhi binè' gara-gara bânnya' pèssèna èghibâ ka luar negeri. Lakè', polana abâ'na ta' lebur ka rèng binè', lebur ka padâ lakè'. Aromasa abâ'na lebbi pantes binè'. Èobâ, Ka'. Èobâ. Rahang. Nèka èpatèpès, yâ. Kennengnganna alès nèka kan mon lakè' bâk semmo ngadâ', mon binè' kan bhunten. Dibawa ke rumah sakit, ini kulitnya dikulbat. Hah? Kulitnya dikuliti dia. Dibeliti. Kolè' nèka èkolbât, pas èkeskes, dikiskis. Nèkana èpadâlem, Bang. Èlongnga ètambâi. Jakun, kholde ca'na rèng Bujur Tèmor, ditugal. Kabâbâ'ân polè èsuntik, malembung duwâ'. Jhâ' ghellâ'. Lèngghi èsuntik. Kabâbâ, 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 èketthok, pas èebbur è padâlemman. Èngghi. Lucinta Luna nèka sanèka. Cuman lakè' binè' nèka takdir ta' nèngobâ, hadirin. Ta' bisa. Makè la mangkèn fisikka binè', pagghun lakè'. Sowarana pagghun. Rajâ nga' dhing Holil sowarana. Terros, pagghun tombu jhânggu'na ghin cokor tho'. Jhâ' lakè'. Lakè' binè' ta' nèngobâ. Bân tidak mengalami haid, makè bâdânna la aobâ binè' kabbhi. Tapè pagghun lo' haid bân ta' bisa ngandung. Karna lakè' binè' nèka ta' bisa èobâ. Dhâbuna Allah dâlem Al-Qur'an, "Wa laysad dzakaru kal unsa." Ta' bisa, lakè' nèka ta' padâ bân binè'. Dhâddhi bi' Allah èpalaèn. Nèka termasuk takdir ta' bisa èobâ, hadirin. Dhâddhi lo' bisa èobâ. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Sè obâng ca'èpon dhân ghulâ luar biasa, dahsyat. Nèka ternyata dhâbuna Asy-Syaikh Mutawalli Asy-Sya'rawi nèka rezeki sè palèng mabâ, rezeki sè palèng èna'. Anapa mè' èkabâlâ palèng èna', hadirin? Perhatikan. Ternyata dhunnya nèka lo' coma èbâghi ka orèng sè iman bân sè ta'at. Dhunnya arta pèssè nèka bi' Allah padâ èbâghi dâ' ka orèng sè ama'siyat. Mèlo kabbhi, Ka'. Dhâddhi sè èberri'in pèssè bânnè coma orèng sè abhâjâng, makè sè lo' abhâjâng bânnya' pèssèna. Mala mon dâpa' èdhing-bhândhingngaghi, bânnya' andhing sè lo' abhâjâng. Bhender? Mon dâpa' kèng ètong-bitong, bânnya' andhing orèng kafir bhândhing orèng Islam. Bâh, ma' tabâlik. Sè nyembâ èberri'i dhiddhi', sè lo' nyembâ ma' èberri' bânnya'. Lakar Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Falamma nasu ma dzukkiru fatahna 'alaihim abwaba kulli syai'." Manossa nè mon sajân loppa dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, jân èbukka' bi' Allah lan jhâlânna kaghâmpangan. Usaha lancar. Anapa? Ta' parlo patè bânnya' ujian mon la ta' abhâjâng nèka. Karna la karna sowarghâna è dhunnya. Sè èberri' ujian nga' ghulâ bân sampèyan nèka. Sè la andi' sapèda motor sèttong pegghâ' ètto' rantaiya. Ta' parlo bânnya' èuji. Anapa? Karna ad-dunya jannatul kafir wa sijnul mu'min. Dhunnya nèka la sowarghâna rèng kafir, tapè narakana kaulâ ajunan. Mangkana orèng kafir nèka èparèngè èpabânnya', cuman bhidhâna ca'èpon ulama, sè èbâghi ka rèng kafir nèka bânnè rezeki, sè èparèngaghi ka rèng kafir nèka bânnè nè'mat, tapè istidraj. Nèka sè èmaksod dhâbuna Allah, "Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun." Maka rèng kafir nèka bhâkal èparèngè, tapè parèngna nèka istidraj. Napa istidraj? Solaghân. Èberri' kèng èsolak. Èberri' nèka, Ka', makè la kèng èberri' mon èsolak, nèka mon èkala' bahaya, hadirin. Èbâghi kèng èsolak, nèka bahaya mon sampè' èkala'. Sampèyan andi' ana', ana' sampèyan pas kalowar, to'. Jhâ' ajhâlânan, neng lowar roma. Kalowar, to'. Jhâ' ajhâlânan, Cong. Kalowar, to'. Sampèyan pas adhâbu sanèka. Mangkat. Mangkat, kan? Mangkat. Jhâ' molè kèya. Mangkat. Kan èsoro nèka. Èsoro, tapè èsolak, bânnè èsoro ongghuwân. Dhâddhi makè la èsoro makè èsolak, mon pas sampè' mangkat ongghu tè-ngatè nèka. Padâ bi' orèng mancèng jhuko', mancèng mujair sampèyan. Sampèyan mon mancèng mujair, mujair nèka èberri'i bânnè ghâllu. Mala bânnèna èmellèyaghi odhâng bi' sampèyan, cè' peranana. Èbâghi bânnè, tè-ngatè mujair. Bânnè kèng èpakanana nèka, kèng èbânnè'è, kèng terro èkollèya. Mon sampè' èkakan odhâng nè, pottonè bâjhân marè. Dhâddhi makè èberri' pakan nè bânnè kèng èbâghi, iyâ bânnè kèng lambâ'. Kèng nè-bânnè mon sampè' èkakan, gherreng marèn. Mangkana sampèyan mon tapangghi rèng ta' abhâjâng, orèng kafir pas bânnya' pèssèna. Sampèyan la adhâbu sanèka, "Mujair jâ, ko'." Kèng jhâ' jâ-kajâ ta, ko'. Ghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi dhunnya ka'dinto, hadirin, bânnè coma èbâghi dâ' ka orèng Islam, tapè rèng kafir èberri'. Justru orèng kafir sè èberri' lebbi bânnya'. Bânnya'an bân ghulâ ajunan. Tèngghâl, ta' osa kèr-pèkkèran. Ghulâ bân sampèyan sakejjhâ' è dhunnya nèka, sakejjhâ'. Kèng ngampong lèbât, ghulâ ghu' ghulâ bân sampèyan nèka mangkat. Nèka ghulâ bân sampèyan mon èkèr-pèkkèr, secara akal ta' kèra odi' 50 taon aghi', secara akal. Ta' kèra, Ka'. Mangkat ghulâ bân sampèyan. Mangkat. Ngampong lèbât. Ghulâ bân sampèyan nèka jhâ' sakènga ka Mekkah. Ghulâ bân sampèyan nèka tiket la andi', visa la bâdâ, paspor la cokop, karo kèng dântè' pesawat. Èngghi karè mangkat, jhâ'. Bilâ, dântè' sosolan. Lo' ètemmo, bângkè. Nèka kala' ghi' bisa aghellâ', bisa mèsem, ta' kèng polana ta' ètemmo sè matèya bilâ, Ka'. Padahal sè hadir nèka bisa saja omorra bâdâ sè korang pa' arè. Oh, pateppa' ka engko' dâggi'. Bapa', hahaha, pateppa' ka engko' dinna' lho. Oh, mandhâr ghi' lanjhângnga omor, Ka'. Ghulâ binè ghi' sèttong. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, rezeki sè palèng mabâ nèka napa? Dhunnya. Wal afiyatu, nèka sè nomer 2. Wal afiyatu a'la darajatir rizqi. Sementara sehat, nèka tingkatan rezeki sè palèng tèngghi. Sè palèng mabâ nèka arta dhunnya pèssè, sè palèng tèngghi nèka sè sehat. Ma' sehat, hadirin, sè palèng tèngghi. Karna kaulâ bân ajunan makè bânnya'a dhunnya dâ' remma mon ta' abhâreng sehat, ta' torassa, hadirin. Jhâ' karo mellè Avanza, la mellè Alphard, ghâlânon, kèng mon, ghâlânon, ghâlânon, kèng mon rèmpong, nompa' kursi roda ka Alphard tello' torassa, Ka'. Jelas, jelas. Sapora, sapora. Nèka kèng conto. Mangkana parlo sehat kaadâ'. Dina makè ta' patè bânnya' pèssè, Ka'. Kèng mon sehat nga' ghulâ bân ajunan. Jhâ' odi' nèka samporna. Makè bânnya' pèssèna mon èkarombung panyakèt, hadirin. Lo' satorassa. Èberri'i ko' ajâm bi' tel-ghâtel, èberri'i ko' sapè darah tinggi, èberri'i kacang asam urat, èberri'i sè ma'-lemma' kolesterol, èberri'i teh pucuk kencing paka'. Nga' ghulâ bân sampèyan, enten ta' soghi, Ka'. Kèng samporna, adâ' karèn pa-apa. Bâca adâ' cegghâ'ân sakalè. Kan samporna, kan? Èangka'è ko' ajâm ètel-potel, ko' sapè èwel-suwel, èberri' kacang karè kolè'è. Èberri'i teh pucuk mon ta' èènom, bânnè kencing manis, enga' ka kompoy sè lo' entar ghi' èghibâ'â molè, ku. Dhâddhi adâ' cegghâ'ân sakalè, dina makè ta' andi' dhunnya, hadirin. Kèng mon ta' èteppa', kèng mon abhâreng bân sehat, samporna odi' kaulâ bân ajunan. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Sehat nèka sè palèng utama. Tinggal nga' ghulâ bân sampèyan, makè ta' patè soghi, kor sehat. Bisa along-polong tekka hajhât nga' mangkèn. Yâ, jhâ' adâ' sè andi' panyakèt. Tor kadhâng orèng sè ghi-soghi ghâjâ' panyakèt. Tèngghu bos è Jakarta sè po-lompo, ghâjâ' panyakèt. Kanker kronis, diabetes, usus buntu, ginjal, paru-paru. Buh. Panyakèt jâ-rajâ rèng Bujur Tèmor nè. Bâdâ sè andi' panyakèt nyamana ngaghi' buru, jâ. Adâ', jhâ' lo' tomanè parèksa'aghi. Yâ, tangghâ kan aman, pola lo' tomanè parèksa ghulâ bân. Jhâ' adâ' panyakèt, jâ. Adâ', jhâ' lo' tomanè parèksa, otabâna karo tepegghâ. Ta' tao jhâ' jantung, jhâ' paru-paru, lo' ngartè kèng la tepegghâ. Ghibâ ka bidan. Lal bidan kennengnganna rèng rembi'. Ontong ta' èpangandung sampèyan. Ka bidan, ca'na bidanna, "Sampèyan nèka mon terro bârâssa sè tepegghâ, Ka', ambu aroko'." Ambu ongghu sè ka bidan ta' entar kèya. Mon sè aroko' dimma soro ambu pagghun ètanya'aghi panakana, "Pagghun aroko', tè?" "Mbok apa, Cong? Aroko' matè, lo' aroko' matè." Ango aroko' sampè' matè. Enten nèka ta' tè-matè. Wong sè lo' aroko' ro mangkat ka adâ'em. Nga' ghulâ bân sampèyan ta' wet-ruwet, yâ lo' toman sakè', yâ sakè' yâ lo' toman èghâbây rajâ. Ghulâ bân sampèyan nèka, yâ enjâ' lo' amoso bân dokter, kèng coma jhâ' bâdâ pa-apa tambhuna la bâdâ è roma kabbhi. Bi' dun-budun, ta' wet-ruwet ècopaè bân jâgâna tèdung, kèlbes. Sakè' tabu', ngèkè' kompossa dâun jhâmbhu, bârâs. Soko kennèng peddhâng lokaè, cèlèttaghi ka cèlèttong, kerrèng. Jhâ' mè' cè' ghâmpangnga tamba dinna' rè. Bhender, bhender. Èsengnga' kalajengking, atangdhâng nyorot. Bâdâ, ghi. Bâdâ istilah, mon è Bhângkalan, mon èsengnga' kalajengking, ro tangdhâng nyorot bârâs, kok. Enjâ' mè' bâ' ta' wet-ruwet, ta' osa ghi' obhut apa, ghi' bâ' tangdhâng bârâs. Angghi jhâ' mon loka panjhâr ghi' ghettana rebbhâ, èberri' ghetta, bâ. Allah, mè' cè' nyamanna odi' sampèyan nèka. Anapa? Sehat. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Pertanyaanna sanèka mangkèn. Dhunnya palèng mabâ. Dhunnya bânnè coma èbâghi ka rèng Islam, padâ èbâghi ka rèng kafir. Sehat palèng ngattas. Kan makè sehat padâ bânnè coma èbâghi ka rèng Islam. Rèng kafir padâ èberri' sehat kèya. Ma' dhunnya palèng ngattas mè' sehat. Mè' dhunnya palèng mabâ sehat palèng ngattas. Sehat bân dhunnya nèka jhâu bhidhâ. Dhunnya nè biyasana abhâreng bân napso, hadirin. Sementara sehat nèka bhunten. Èngghi, kan? Dhunnya nè abhâreng bân napso. Sehat nèka orèng sampèyan songkan ngatèla' orèng sehat, enten, biyasa. Kèng mon ghulâ bân sampèyan malarat, pas ngatèla' orèng soghi, ampo aghuli dinna' nèka. Bhender? Ghulâ bân lambâ' ta' toman mangghi bâdâ rèng atokar arbhuwân sehat. Kèng mon arbhuwân sabâ bânnya' sè èkapatè, hadirin, makè sehaddhâna ghi' toro'aghi. Bâdâ, bâdâ. Dhâddhi, dhunnya nèka dhâddhi fitna rajâ ka ghulâ bân ajunan. Mangkana palèng mabâ dhunnya, abhâreng napso biyasana, Ka'. Dhunnya nè tor kadhâng adhâddhiyâghi ghulâ bân sampèyan sombong. Pan andi' bânnya' aromasa abâ' lebbi dhâri orèng. Nompa' mobil, bâ, bu, ghulâ bân sampèyan laèn bân sadhârâ' parasaan rowa, Ka'. Padahal mobil padâ ta' noro' andi'. Sanèka dhunnya nè fitnana, hadirin. Mangkana ghulâ ngabâlâ, dhunnya nèka sè pangaro coma sèttong, katèl. Nèka dhunnya palèng pangaro. Lha dhunnya sè laèn, mobil, sepeda motor, pèssè, emmas, maloppa ka Allah. Katèl, maènga' ka Allah. Ya Allah, sè ètompa' ghu'-lagghu'. Bhender? Emmas, pèssè, mobil, èkaterrowè malèng. Katèl, jhâ' malèng ta' terro. Bâdâ katèl èlang è kanto? Adâ'. Padahal katèl nèka bânnè ta' dhunnya rajâ. Katèl nèka mon bessè 4 juta, hadirin. Mon stainless 8 juta. Kèng makè arghâna 8 juta, sabâ' ro' ghir-pèngghir embong. Haram malèng mè' endâ' ngèco'. Malèng ngèco', jhâ' èberri'a sapora, ta' langkong, Ka', mènta laènna bângko'. Ta' osa malèng ngèco', sè aghâbây soro nompa' ta' ghellem. Sè aghâbây, mè' aghâbây mon ta' nompa' sè èkowan. Adhu, mon sè aghâbâyâ ghâjâ' semangat, ko' sè mellè bessèna, Kè', ko' sè ngellas, yâ, ko' sè nyèkot, Kè'. Dhâddhi, sapa sè ngoddhiyâghina kaadâ', lè? Mangkana mon mellè mobil sampèyan ghi' ta' kowat, jhâ' sa'-kasa'. Mellè katèl, Ka', sabâ' dhâjâna langghâr. Ghâbây paènga'. Allahumma sholli ala Muhammad. Sementara dhunnya nèka, hadirin, dhunnya ka'dinto dhâddhi lan-jhâlân kotor atè, budhu satarètanan, loppa dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnya' ibâdâ sè sampè' èlang ghârâ-ghârâ dhunnya, padahal sè èrebbhu' coma dhiddhi', tor kadhâng dâgâ abhâjâng ta' abhâjâng. Mangkana neng NU nèka sabellum adzan nèka èberri'in bâcaan laèn. Ma'lè ghulâ bân ajunan sè alandhu' ngartè jhâ' sakejjhâ' aghi' nèka adzan, sehingga bisa molè, bisa asalènan, bisa mangkat ka masjid. Dhâddhi lo' langsung adzan NU nèka. Karna mon langsung adzan sampèyan nèka tangghung sè molèya. Mon pas tempon alandhu', jebluk, jebluk, jebluk. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ta' molèya tè, tangghung, cong, makanya ta' kèra nyapo. Akhèrra bi' NU èberri', "Ya Imamal Mujahidin." Ma' èberri' tarhim. Sè alandhu' lo ngartè, oh, 10 mennit aghi' adzan bisa molè, bisa asalènan audhu ka masjid. Marè bhâjâng dhuhur palaghi korang, abâli ka sabâ polè ta' pa-apa, Ka'. Dhâggi' para' asar bâdâ tarhim polè. Ya man asra bikal muhaiminu lailan, nilta ma nilta wal anamu niyamu. Molè asalènan ghâllu, sabâ' landhu'ung, 10 mennit aghi' adzan, audhu ka masjid. Marè asar ghi' korang, sampèyan, abâli polè ka sabâ' alandhu' polè ta' napa. Maso' bâkto maghrib dhâggi' sabellum adzan 10 mennit bâdâ polè. Ya karimal akhlaq. Ya Rasulullah. Sabâ' ghâllu landhu'ung, audhu asalènan mangkat ka masjid. Marè bhâjâng maghrib ghi' korang sè alandhu', abâli ka sabâ polè, Ka', marè maghrib. Ma'lè torassa alandhu' èbhârengngè râng-ghârângan, lho. Dhâddhi èberri'i bâkto ghâllu, hadirin. Mala mon kadhi Sorbhâjâ nèka polana kesibukan padat nèka bânnè coma tarhim. Sabellum adzan nèka lanjhâng sè èbâca, bâdâ syair tanpa weton. Ake kang palèng. Sorbhâjâ nèka. Qur'an hadis senneng ngapirke marang liyane. Èbâca èpamarè. Marè nèka, pas ghi' bâdâ Syekh Musyari Rasyid. Ghib wa dzul lataif la yaghibu. Sorbhâjâ nèka. La dâ' iyâ makè ta' tao ghâllu, Ka'. Jhâ' rèpot akantha Sorbhâjâ, sè kantha lo' toman ka Sorbhâjâ. Lekkas, lekkas marè. La angghep ngartè ghâllu nè. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah? Yâ sè ambu sè apa? Tengkèng nèng ghujjhâm. Yâ arapa jhâ' nèko dhing dhibi'? Mon dhing dhibi' apana polè ètèngghu makè èperghemma ghu pa-apa. Ejjhâm. Ghulâ kèng nèko jhârum matako' matè. Kan enjâ' ghuli dâ' iyâ. Ejjhâm, Bu'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, dhâddhi ternyata sè palèng mabâ nèka dhunnya, sè palèng attas nèka sè sehat. Mandhâr bi' Allah kaulâ ajunan èparèngana dhunnya sè bânnya', èparèngana sehat sè samporna. Èparèngè dhunnya sè ta' maloppa ka Allah, èparèngè sehat sè bisa ibâdâ ka Allah. Amin. Pon. Sè nomer tello', ponapa tingkatan rezeki nèka sè nomer tello'? Sè palèng tello' èdhâbuwâghi, "Wa shalahul abna afdalu darajatir rizki." Ana' sè soleh, ana' sè bhâghus, ana' sè aro'-toro' oca' ka rèng towa, ana' sè ibâdâ, afdalu darajatir rizki, palèng utama dârâjhâddhâ rezeki. Sè palèng mabâ arta, sè palèng attas sehat, sè palèng utama ana', hadirin. Ma' ana' sè palèng utama, mè' bânnè sehat sè palèng utama. Mè' coma tingkatan sè palèng tèngghi sehat nèka, mè' bânnè sè palèng utama. Mon utama nèka ngattasan bân sehat nèka. Anapa ma' ana'? Polana ana' nèka bânnè coma urusan dhunnya, Ka'. Sehat nèka coma ghi' odi'. Mon la matè ta' penting sehat nèka. Bhender? Dhunnya, padâ dhunnya nèka karo ghi' odi'. Aghâlâup ghulâ bân sampèyan ka dhunnya nèka ta' penting, hadirin. Èngghi napa èngghi? Ta' penting, Ka'. Manossa nè mon la matè ta' endâ' ka dhunnya nè. Mangkana sampè' dâlem kitab fikih, mon bâdâ orèng ngoburraghi mayyit, ta' langkong parhatikan. Mon ngoburraghi mayyit, sèra sè tokang tampana è bâbâ. Sampèyan ketika mayyit èpasangna dhingdhing arè pas èbukka' talèna cèthak, èkonglèt labuna pèpè, pèpè èpanyèddhing ka tana, èpakowa bi' ulama fikih, sè èpakon bukka' bânnè coma talèna cèthak, sadhâjâ talèna labun ka bâbâ èpakon bukka' sadhâjâ, hadirin. Anapa ma' èpakon bukka' kabbhi talèna mayyit nèka? Ma'lè tadâ' dhunnya sè cekka' dâ' ka bâdâna mayyit. La, dâri roma ghellâ' mè' ètalè'è, tako' nganto' labuna mon ta' ètalè'è. Lèngkè jhâ' aurat. Aurat nèka haram èjhelling bân ta' lebur mon dhing rèng towa, Ka'. Iyâ, mon dhing na'-kana' kènè' ajhân-ojhân abhângkang mè' èjhellingngaghi lebur, mon dhing sè omor 40, Ka'. Wah, iko. Enjâ' jhurubhân, Bu. Apa jhâ' bâjângaghi, Ka'? Mon cembek hoso' sampèyan. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, mon la maso' ka dâlem kobhur, bukka' kabbhi talè. Sèra ajunan sè bâdâ è dâlem kobhur, bukka', Ka'. Talè nèka cèthak bukka', bingkes, pèpè panyèddhing ka tana. Marè nèka, talè salèmpang tengnga bukka', talè to'ot bukka', sè soko nèka bukka'. Ana mè' pokon bukka'. Ma'lè tadâ' dhunnya sè cekka' ka bâdâna mayyit, ma'lè tadâ' dhunnya sè akantel ka bâdâna mayyit, sakèng dâri ta' endâ'na orèng matè nèka dâ' ka dhunnya. Mangkana orèng matè nèka kan cè'èpon pas tanangnga loros. Mon ghi' embi' ro kan dâ' iyâ tanang. Bahkan ghi' mon tèngghu ta' mergem kabbhi. Bâdâ bâji' lahir pas dhâdhân. Mergem. Matè. Ta' toman mangghi ghulâ bâdâ orèng matè mergem nèka. Pastè sanèka mon ta' kèng matè atinju pola. Anapa odi' nèka mè' mergem? Ketika lahir, anapa ma' mergem? Manossa nèka andi' tabi'at terro èkadhibi'na kabbhi, terro èkollèya kabbhi, terro ollèya nya'-bânnya'an. Nèka sèfadda manossa. Mangkana bâji' lahir mergem. Kèng kapan matè? Loros, hadirin. Ma' loros. Ternyata kapan la matè lo' endâ'. Dhunnya sè èkar-katokar, dâgghâ' ta' nyapa satarètanan, dâgghâ' ta' abhâjâng, mangkèn nèka leppas apèsa bân dhunnya nèka, hadirin. Mangkana ca'èpon Ki Syair, "Ana' bân binè akompol, bâlâ sè jhâu èsosol, èsabâ' ka lèncak bungkol, ka kobhurân mayyit èpèkol. Dhunnya bânnya' tadâ' sè nyanthol, èdina ètorot bungkol, marghâ dhunnya mayyit ètokol, ana'eng arebbhu' colo'eng apol." Tandhâ kapan matè manossa nèka dhunnya. Ta' osa ghâlem kobhur, ta' osa ghâlem kobhur. Coba, è kanto mon bâdâ orèng matè, èkobhurraghina polana lem-malem pas èdântè'aghi ka lagghu', otabâ bâdâ kalowarga sè èdântè' èkobhurraghina lagghu'. Èsabâ'. Orèng kan atanya sanèka, "Ghi' èpanginep mayyittè?" Èngghi kan? Istilah nginep nèka, hadirin, bânnè è romana dhibi', mon nginep nèka èkon orèng. Ngampong nginep nèka. Kaulâ bân sampèyan toman ngoca', "Ko' kèdhi' nginep è roma." Mon è roma nèka bânnè nginep, nginep nèka kon tatangghâ. Istilah nginep, lha èngghi kan bhâsa Madhurâ nèka kan bâdâ artèna, Ka'? Padâ bân ghâgghâr, dumpa, nabuy, cèrèt-cèdhân, tal-talan. Nèka kan pagghun di attas ka bâbâ, tapè kan penggunaannya berbeda. Mon nabuy padi, mon ghâgghâr gelas. Mon acèrèt-cèdhân, èngghi kan, èngghi kan, kan padâ di attas ka bâbâ, tapè kan penggunaannya beda antara nabuy, ghâgghâr, tal-talan, acèrèt-cèdhân. Ini kan makè di attas padâ ka bâbâ, kaulâ bân sampèyan paham, mon acèrèt-cèdhân napa sanèka, kan sanèka. Napa mè' aghellâ' sampèyan? Ghilâ nèka, pon. Mon atat-catet napa? Kan padâ, padâ ghâgghâr nèka. Mon atal-talan, ya, napa sanèka? Pagghun onèng, dhâddhi padâ nginep nèka. Istilana tèdung èkon orèng, tèdung ngampong nginep nèka. Adâ' orèng ngoca' nginep è bengkona dhibi'. Ko' nginep è roma? Bânnè nginep mon è roma nèka, tèdung è roma. Mon nginep nèka è masjid, otabâ nginep èkon tatangghâ, ko' malem nginep è jârâjâ, nginep è jâlâu. Mayyit nèka mon ta' èkobhurraghi, pas tèdung è bengkona, orèng pastè ngoca' èpanginep. Ma' èpanginep, padahal tèdung è romana dhibi', tèdung è kasorra dhibi', kasorra mellè dhibi'. Ternyata kapan matè leppas kepemilikan nèka, hadirin. Sampè' tatangghâ ngoca' nginep. Ghi' èneppaghi mayyit. Iyâ, panginep, kobhurraghina lagghu'. Ma' èkoca' nginep, jhâ' èbhândhing dhibi' nè. Leppas. Leppas ka dhunnya'an nèka mon la matè, hadirin. Kan nèka sè èbu-rebbu' kaulâ bân ajunan. Jhâr salamet kabbhi. Jhâr padâ'â bhâjjhrâ kabbhi. Anapa ma' ana', hadirin? Ana' nèka ternyata bânnè coma è dhunnya, tapè sampè' ka akhèrat. Mangkèn nèka lho, almarhum. Almarhumah Suni Bu Abdul Hadi. Nèka pottrana mangkèn sano, Pak Abdurrahim nèka. Pottrana. Mantona. Oh, èngghi. Èngghi. Mantona pottra, Ka'. Karna mantona ka mattowa. Ghân qabiltu. Ghân adhâbu qabiltu. Nèka langsung ta' bâtal wudu, langsung ta' ollè kabin sampè' kiyamat. Ghân qabiltu. Mon bâdâ mantona, Ka', èpakabin, qabiltu. Ngoca' qabiltu tho'. Pas sè binè' ngoca' sè binè', "Kakè ètellak bi' ko', Lè'." Ngoca' qabiltu ghi' ta' neggu' ka sè binè', ghi' ta' apolong tèdung, pas ètellak. Mattowa nèka langsung ta' bâtal wudu, langsung ta' ollè kabin sampè' kiyamat. Dhâddhi ta' ollè bâdâ orèng abinè kapan marè qabiltu kèr-pèkkèr, "Bâ, masè raddhinan embu'ung bân ana'na, engko' la jhâ' ngallèya." Ta' ollè, mangkana sampèyan mon abinè tèngghu ghâllu bhândhing embu'ung bân ana'na ghâllu. Tako' marè qabiltu pas terro ngallèya ka sè towa'an sampèyan. Èngghi, dhâddhi mahram mu'abbad langsung. Ghân qabiltu, ta' osa apolong tèdung, langsung dhâddhi rèng towa mon mattowa nèka. Mangkana mon acara mantan kassa' kan pas nèka. Dân kaulâ matoro' amantan lakè' dâ' kaluwarga ka'dinto bân dân kaulâ nyo'ona jhâ' angghebbhâghi ana' manto, tapè angghebbhâghi ana' poto, kan nèko. Sehingga ketika sala sè maènga'a sampèyan ma'lè bisa èghibâ ka jhâlân sè saè, èjâwâb bi' dhungnga, "Dân kaulâ siap narèma mantan lakè', ta' èpalakowa bâto, tapè èpangowana embi'." Ta' èangghebbhâ manto, tapè èangghebbhâ ana' dhibi'. Mon èpalako bâto tako' bi' regghu, mon pangowan embi' pakanè lalang, mon èangghep manto sè ngoca'a ghugu, mon èangghep ana' dhibi' makè nyongkottaghina ta' kèra cangkolang, è, Ka'. Kan bâdâ biyasana sampon. Tarik sis. Nèka acara apa, Bah? Tarik sis, apa? Nèka mènangko ta' entar ka Oke Bos. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Anapa ma' ana' palèng utama? Karna ana' nèka bânnè coma è dhunnya, tapè sampè' ka akhèrat ka'dinto, hadirin, pagghun masalamet. Kèng mon ana' nèka ta' soleh, mangkana ana' soleh, hadirin, ana' soleh. Sè palèng utama nèka ana' soleh. Mon ana' nèka ta' soleh, hadirin, ta' termaso'. Karna ana' nèka mon ta' soleh budiyân nyèmpang dâri rèng towa. Bânnè ngèbâ rèng towa ka sowarghâ, tapè rèng towa èsabâ' ka naraka. Nèka sè èmaksod dhâbuna Allah, "Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa shahibatihi wa banihi. Likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nun yughnih. Wujuhun yauma idzin musfirah, dhahikatum mustabsyirah, wa wujuhun yauma idzin 'alaiha ghabarah, tarhaquha qatarah. Ulaika humul kafaratul fajarah." Budiyân nèka mon ta' bhâghus kalowarga nèka patang buru. Lakè nyèmpang dâri binè, binè buru dâri lakè. Mangkèn sè karo apèsa dhiddhi' sè lakè ka Malaysia, sè binè è dinna' Madhurâ ollè sabulân. Abbhu sè lakè, pas ngèrèm pesan, acella' sambi akaca, ngala' odheng è lem pettè. Mon mella' peddheng è mata, kèng mon meddem bâdâ è atè. Hahe, hahe. Iyâ mangkèn, Ka'. Adhu, mon è akhèrat kaloppaè, hadirin. Ana' nyongka'aghi rèng towa ka naraka, rèng towa nyongka'aghi ana' ka naraka. Ca'na ana', "Mon ghulâ maso' naraka, rèng towa nèka conglettaghi kaadâ', Pangèran. Ghulâ lambâ' sè ta' abhâjâng ghârâ-ghârâ bi' rèng towa ètorot." Sè ca'na bapa', "Mon ghulâ maso' naraka ghârâ-ghârâ ana', ana' nèka bhâi mardhâna, ghulâ dhâggi' pangghâng è attassa bhâi." Èngghi mangkèn, kèng mon ana' nèka soleh nèka patang ngèbâ, hadirin. Ta' osa ana', sè tatangghâ'ân mon soleh bisa ngèbâ. Mangkana bi' Kanjeng Nabi, "Istaksiru minal ikhwan, fa inna likulli mu'min syafa'ah yaumal qiyamah." Pabânnya' nal-kennalan, karna mon bâdâ sè soleh, sè soleh bisa ngèbâ ka sowarghâ budiyân. Mangkana ta' langkong matoro'a. Nèka insyaallah bânnya' sè soleh. Mon sampèyan salamet, Kholil Yasin pas tadâ', sarèyaghi kalowar. Mon Kholil Yasin salamet, sampèyan tadâ', sampèyan èsarèya bi' ghulâ. Mon padâ ta' salamet, padâ jhâ' jhung rè-sarèyan. Iyâ, kèng mandhâr padâ salamet. Mandhâr padâ bhâjjhrâ. Amin, Allahumma. Mandhâr bi' Allah padâ èpatekka hajhât. Coma jhâ' mangkèn nèka rèpot, Ka', èdhu-budhu bi' nèka nèka. Èdhu-budhu bi' nèka, ènggi kan? Jhâ' mangkèn nèka aurat, lambâ' mon terro ngatèla' aurat nèka nangghing nyendhemmè rèng mandi. Mangkèn, Bu, mokka' Facebook pokang aghâlâjâr. Bâ mon teppa' ka ghulâ, èpaambu ghâllu. Bahaya mangkèn nèka, hadirin. Ènggi napa ènggi? Sè èpèrengngaghi bi' na'-kana' mangkèn nèka la ta' padâ bân zaman lambâ'. Jhâ' nè'-kènè'an nga' nèka mangkèn. Sè èangka'aghi bi' HP, Upin bân Ipin ta' dhik-jâ-rajâ. Aghellâ', jhâ'. Nèka sè èangka'aghi mangkèn. Bhender, bhender. Ya Allah. È bâgiyân sè wa-towana, "Pepe, pepe kalompang, bibir jeruk saloni, mè' madu korang sè aghâbây ngerrongi." Nèka mangkèn sè apalagi. Lambâ', zaman lambâ' nèka makè lagu, zaman kona makè lagu. Nèka laguna tor kadhâng aèssè hokom, hadirin. Ènggi. Bâdâ curang Jabul Hasan nyamana aèssè olar bân kalana. Bilâ ngèkè' dâ' sè ngalakonè zina bhâkal kalowar dârâ bânnana. Bânnè tokol peccot bessèna, acerrèng ta' asowara mon azina, tangghung dhusana. Nèka lagu lambâ', lagu tapè èssèna, èssè nasèhat. Ènggi napa ènggi? Ma' bâdâ kaka' ghulâ di Jakarta, no. Tak buta dua mata. Aduh, sih, keceng. Lagi lo' parcajâ jhâ' sapopona Rhoma Irama ghulâ. Kan nèka, lo. Iyâ, makè lambâ' bâdâ lagu sè bâk-nè-bânnèyan, bâk rusu bâdâ. Kèng palèng eppol lambâ' lagu sè angghep rusu, lambâ' karo sè nèka ghulâ sè enga'. Janganlah Nona marah dan lekas naik darah. Tugasku mengantarkan susu yang Nona pesan. Ghi lambâ' ghi awara bân Ahmad, yâ. Kukira sengaja engkau menggangguku, karena ucapanmu aku jadi malu. Kini ku tahu sudah sebabnya Nona marah. Janganlah salah sangka, memang itu susu Nona. Èko. Nèka la palèng, gissu lambâ' nèka. Aduh, mon mangkèn, ya Allah, jhâ' nè-bânnèyan lagu nèka. India, India. Jhâ' mè' temmo jhâ' ponakan Amir Khan ko' gini. Soro molè kadâ' nèka, kan. Dhâddhi jhân kabudi nèka jhân ta' saè, hadirin. Kèng, kaulâ bân ajunan mandhâr èparèngana na' poto solihin solihat. Makè zaman aobâ mon na' poto kaulâ bân ajunan solihin bân solihat, jhâ' kobâtèr, pagghun èrebbhu' èpasalamet. Ta' osa è akhèrat, nèka buktèna mangkèn. Almarhumah Bu Abdul Hadi sareng kalowarghana mangkèn, sareng mantona Kè Abdurrahim, sareng pottrana sadhâjâ, èrebbhu' tako' ta' salamet sè bâdâ è alam barzah. Maka dhân kaulâ mangkèn bângal nyaksè'è almarhumah Bu Abdul Hadi, Bu Hadi nè, kaulâ bângal nyaksè'è beliau mangkèn salamet è alam barzah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Mayu temmo jhâ' salamet. Nèka sadhâka nya'-bânnya' nèka. Jhâ' Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Ittaqun nara walau bisyiqqi tamrah." Ittaqu, tako'a sampèyan, an-nara, dâ' ka naraka, walau bisyiqqi tamrah, sakalipun asadhâka sasèbâ' korma. Artèna, sadhâka sasèbâ' korma saos, nèka bisa dhâddhi dhâng-addhâng dâri naraka. Sadhâka sasèbâ' korma bisa dhâddhi dhâng-addhâng dâri, mon sasèbâ' korma bhâi bisa macellep, hadirin. Napa-napa polè pas sampè' satanèyan nèka bânnè karo cellep, ghumigil mangkèn. On. Bâdâ bârâmpa rejhekkè tingkatna, hadirin? Bâdâ empa'. Sè palèng mabâ, dhunnya. Sè palèng attas, sehat. Sè palèng utama, ana' soleh. Lah, sè nomer empa' nèka, wa ridha rabbil alamin, bân ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fahuwa tamamur rizqi, palèng sampornana rejhekkè nèka ollè ridhona Allah. Abâli ka ghellâ' ya, adâ'. Mon ollè ridhona Allah, napa-napa polè maso' sowarghâ kaulâ ajunan, maso' naraka ta' kèra panas. Mandhâr èridho'ana bi' Allah kabbhi. Sè empa' rejhekkè nèka kaulâ bân ajunan mandhâr ollèya kabbhi. Amin. Sè empa' rejhekkè nèka mandhâr kaulâ bân ajunan èparèngè sadhâjâ. Amin. Allahumma. Hadirin, saka'dinto sajjhâm, Pak. Nah, ya korang bisa ngonjhâng dhibi' ka èngghi. Sapora sampè' aghâjâ' tèngghi bâghellâ' ka' ghi. Tapè samoghâ sè èpadâpa' bâdâ'â manfaatta makè sampèyan ghâjâ'. Khudz ma shafa wa da' ma kadar, ghus-bhâghussa pondhut bâ' jhubâ'âng tingghâllaghi. Sè empa' nèka kèngaè sehingga dhâddhi tambâna kamanfaatan. Bân mandhâr sampèyan sè empa' nèka èparèng Nabi Allah. Masalah kèng sampèyan ghâjâ' jhâ' rèpot mangkèn acara mereka. Mon pas ghulâ ta' sampèyan ghâjâ' pas matengteng, naraka jahannam. Molè ghânèka orèng. Mè' molè, Ka'. Embo' apa, Cong, ghi' lo' madâ' remma la, yâ bârâ, ko. Dhâddhi, sambi ghâjâ' nèka kèng sampèyan ma' lè ta' ngantok. Ghi' ghulâ pidato ghi' man-kamman ghi' sanèka, Ka'. Yâ aghâjâ', yâ alagu ghi' la sanèka. Ghulâ yakin, ta' kèra senneng kabbhi ka Kholil Yasin. Ta' kèra senneng kabbhi ka ceramana Kholil Yasin. Bânnya' sè lo' senneng. Yâ bâdâ sè senneng, bâdâ sè lo' senneng. Sè senneng kasokan ngonjhâng, yâ èyatorè ngonjhâng. Sè lo' senneng, yâ masa' ta' èonjhânga ghulâ ka'ènggi. Ta' nèser mon ta' èonjhâng ka'ènggi. Namanya bâko ta' tao ka'ènggi. Daripada lanjhâng omor. Tuan rumah mangkèn Ki Abdurrahim beserta keluarga. Sè abâdâ'aghi acara nèka bânnya' biaya sè èpakalowar, mandhâr bi' Allah èghântèna kalabân ghântè sè langkong samporna. Sè èyaholèn almarhumah Ibu Hadi atau almarhumah Ibu Suni, samoghâ èangka' dârâjhâddhâ è alam barzakh Allah. Manabi bâdâ karèna dhusa sè ghi' ta' èsapora, èsapora kabbhi dhusa-dhusana kalabân parpangghiyân mangkèn. Ajunan sè hadir nè, gara-gara ajunan hadir mangkèn acara nèka samporna. Tekka hajhât, acara nèka mangkèn samporna tekka hajhât. Bânnè marghâ Kholil Yasin, marghâ sampèyan entar. Ghulâ makè dâpa' u-jhâu, parjhâlânan 3 jhâm ka kanto ghulâ. Dâpa' ghulâ kanto kèng mon sampèyan tadâ' entar, ghulâ ta' kèra apidato mon bi'-dhibi'ân, hadirin. Yâ, jhâ' ghulâ bârâs ka'ènggi. Bâdung-kadung makè karè jhâu, wah, makè kadhibi', hadirin hadirat, muslimin muslimat yang tidak terlihat. Madâ jhâ' kan ngoca', ap-sa'ap, gitu. Dhâddhi, gara-gara sampèyan acara nèka samporna. Dhâddhi, sè matekka hajhât tuan rumah nèka sampèyan mangkèn. Karna sampèyan matekka hajhât sohibul hajah, sampèyan matekka hajhât tuan rumah, èdu'aaghina hajhâddhâ sampèyan mandhâr èpatekka bi' Allah. Baik hajhât dhunnya, langkong-langkong hajhât akhèrat. Kèng dân ghulâ andi' mal-amalan. Ma' lè tekka hajhât dhunnya, ma' lè tekka hajhât akhèrat. Bi' dân ghulâ èpadâpa'a mal-amalan nèka. Dân ghulâ ghi' ngamallaghi. Bân dân ghulâ ngamallaghi nèka sareng Allah sadhâjâ hajhât dân ghulâ bi' Allah nèka èpatekka, Ka'. Ghulâ ngamallaghi nèka bâdâ mal-amalan, ma' lè tekka hajhât è dhunnya. Dân ghulâ ngamallaghi nèka bi' Allah sadhâjâ hajhât ghulâ nèka bi' Allah ètekkanè kabbhi. Molaè lambâ' sampè' mangkèn hajhât ghulâ sè ghi' ta' tekkanè coma sèttong. Abinè polè. Nah, nèka sè ghi' lo' tekka, mon laènna tekka kabbhi, Pak. Dhâddhi, bi' ghulâ èkabâlâ'â ka sampèyan, ghi. Èpadâpa' siap ngamallaghi? Èparèngana duwâ' mal-amalan. Duwâ' nèka mal-amalan, hadirin. Sè partama nèka èkatekka hajhât dhunnya, sè nomer sèttong tekka hajhât akhèrat. Napa sè tekka hajhât è dhunnya? Sampèyan mon terro tekka hajhât è dhunnya sanèka. È ka'dimma tempat sampèyan asolat, èpabhâjângnga sadhiyâi kothak. Kothak, ghi. Sè kothak nèka kèra-kèra bisa èbukka' bân bulân, hadirin. Kothak kennengnganna pèssè. Amplop, Pak, budhu, Kak. Aghâbây kothak padâ lobângè kunciyân, kèrana sabulân bisa èbukka', bân bulân bisa èbukka' sè nèsaè. Sabâ' kennengnganna bhâjângnga sampèyan. Sampèyan setiap asolat sobbhu, nèka abhâkta obâng. Jhâ' sampè' abhâjâng sobbhu nèka ta' abhâkta obâng. Marè abhâjâng sobbhu sampèyan, arè ghi' ta' ombâr, bârâmpa sampèyan sè ngèbâ sè andi' 500 rupiah, 500 rupiah, andi' 1000, 1000 rupiah, andi' 2000, 2000, andi' 10.000, 10.000. Bân marè abhâjâng sampèyan, pasang pèssè nèka, marè adhikkèran, jâgâ'â ro pasang pèssè. Napa hajhâddhâ sampèyan? Kaniyat sambi masang, "Ya Allah, kalabân sodako sobbhu nèka dân ghulâ padâpa'aghi ka Mekkah Madinah." Sampèyan pala hajhât terro ka Mekkah ka Madinah, bân setiap masang kaniyat nèka, hadirin, "Ya Allah, kalabân sodako sobbhu nèka dân ghulâ padâpa'aghi ka Mekkah Madinah." Bân sobbhu pasang, hadirin, bân sobbhu pan bân abhâjângnga pasang. Ollè sabulân, bukka'. Bârâmpa ollèna, napa ollè 25.000, napa ollè 100.000. Nèka bi' sampèyan pas nyarè jhâtèm, Ka', sekitar romana sampèyan. Dhâddhi, mon jhâtèm nèka tello' pala ollè 100, yâ bâgi tello' 100 nèka ghân 35-an. Ghân 34.000 rè kèna cèr-cèr ka jhâtèm. Dhâggi' bân arè sanèka ollè sabulân bâgi ka jhâtèm polè. Hadirin, sadhâjâ ulama sè ngoddhiyaghi sodako subuh praktekka kadhi ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hajhâddhâ bi' Allah èpaghâmpang bân èpalekkas. Ghâmpang, Ka'? Ghâbây kothak amal marèna. Ghâbây kothak amal sabâ' è langghâr. Kèng ghembo' tako' bi' anangnga kala. Aslina sodako sobbhu nèka, jhâ' sakènga bisa langsung bâgi bân arè saè. Jhâ' sakènga langsung pas bâgi bân sobbhu ka jhâtèm nèka saè. Cuman mon pas nèng 500 ajâgâi na'-kana' tèdung, Ka', èngghi. Sampèyan ngèbâ nèng 500 pas ajâgâ na'-kana' tèdung, èbâgi, yâ, na', sodako sobbhu, jhâ' tèmong ngoca', "Akemmè 2000 satèkaè, ko'." Èberri' nèng 500. Dhâddhi, sodako sobbhu nèka èkatekka hajat, hadirin. Hajat napa'a saos, kanèyat bi' sampèyan. Bi' Allah bhâkal èkaghâmpang. Bân pastè ètekkanè sareng Allah. Sadhâjâ ulama sè ngoddhâ'aghi sodako sobbhu nèka bi' Allah èpatekka hajat kabbhi, hadirin. Hajat napa'a saos? Sampèyan la marè dhi Mekka, "Ya Allah, ana' dân kaulâ sè bâdâ è pondhuk, paalemaghi, pabhâghusaghi." Bân masang kanèyat nèka bi' sampèyan. Maka bi' Allah bhâkal èpatekka. Pon, nèka èkatekka hajat è dhunnya. Ghi. Jelas, jelas. Mon terro jhung lekkasanna polè, tambâi. Mon terro, nèka sè cè' patessa nèka. Rèng seppona sampèyan mon ghi' odi' berri'i pèssè. Rèng seppona. Nèka jhung lekkasan polè nèka. Tapè kan mon aberri' ka rèng towa nèka kan ta' bisa ghân 500, cang ghi' bhuru, kan. Tapè nèka bâgi ka yatim nèka. Sodako sobbhu nèka ghi' ka yatim, ghi. Embu' ong yatim, mah. Ghulâ sè aberri' adâggi mon bâk semmeng ngodâ, no. Mon ghi' mor-omor saghâmi', nomerra pènta. Ghulâ siap. Mon omor 60 ta' langkong. Ta' lar-kalèra ka roma sakè' ghulâ. Apa ghi' lagghu ghi' cèthak rè'-narè' ghi' tengnga lem-malem mencret lesso ghulâ èngghi. Kèng mon omor-omor saghâmi', mayu lè' pola bâdâ. Adhu, èko. Pon, ghi, paham ta' ghi? Dhâddhi long-polong, terserah makè ta' kothak nèka sè penting bisa long-polong bân arè setiap sobbhu, dhâggi' la sabulân, parèngaghi ka yatim nèka hadirin. Sadhâjâ ulama sè ngoddhâ'aghi nèka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, nèka èpaghâmpang. Mala-mala nèka dhimèn di Indonesia dipopulerkan oleh Syekh Ali Jabir. Syekh Ali Jabir mangkèn ampon wafat. Kèng sadhâjâ ulama sè ngoddhâ'aghi sodako sobbhu nèka, dân ghulâ sè mèreng carètana, sareng Allah sadhâjâ èpatekka hajat, termasuk dân ghulâ. Yâ karo sèttong ghellâ' ro sè ghi' ta' tekka. Ini ollè. Teppa' ka sè istiqomah ghulâ. Istiqomah, ikatan suami takut istri di rumah. Dhâddhi, Allahumma sholli ala Muhammad. Aslina bânnè kèng tako', Ka'. Ghulâ lambâ' sè abinèya nèka molaè dhâri pondhuk, ghulâ pas nemmo rèng binè', rot. Ènte' ghâllu. Nèka cè'. Bi' ghulâ, yâ jhâ' ghulâ santrè, Ka'. Pas kala acara, makè la cè' raddhinna. Yâ èntarè ka ghuruna bi' ghulâ, kan mondhuk nèka. Yâ èntarè ka kèyaèna bi' ghulâ. Èpènta ka kèyaèna, pas kèyaèna sè èsoro mènta bi' ghulâ. Pas kèya ghulâ dâ' remma mon la kèyaèna sè mènta'aghi. Èpènta bi' kèyaèna nèka. Alhamdulillah, lo' endâ', Ka'. Ètola' ghulâ. Yâ, coma jhâ' ghulâ lakè', Ka'. Ghulâ kala ètola' kan mennang mènta. Ca'èpon na'-kana' mangkèn, jhâ' dunia tidak selebar daun kelor. Patah tumbuh hilang berganti, gugur satu datang seribu. Nèka ètola' ngallè sè raddhin, kan bâdâ sè raddhin polè bânnè karo nèka. Mènta polè sè èkanto sè raddhin. Ah, baru sè nomer duwâ' nèka ètola' polè ghulâ. Mè' ghellâ'-ghellâ' kakè. Empentong bi' ko' marèn. Sampè' ennem kalè ghulâ mènta parabân, ghu bâdâ endâ', hadirin. Nomer pèttong pas èpabhâkalan bi' ghuru ghulâ, èpabhâkalan bân santrè sèttong pondhuk bân ghulâ, pas abhâkalan ghulâ. Ollè 6 bulân sè abhâkalan, ghu ta' mènta paburung sè binè' ta' endâ' sakalè. Ya Allah, ghulâ mèkkèr, mon sampè' 2015 ta' abinè, alakè apa ghulâ ko' bi' ko'. Akhèrra ghulâ, pas, kanca ghulâ nèka andi' alè' binè', mondhuk è pondhuk laèn, nèka èkèdhing bhertha jhâ' orèng sanèka, sanèka èkèdhing bhertha bhâghus, nah. Lha, nèka bi' ghulâ pas èpènta ka kaka', èpènta ka kaka'. Bi' ca-kanca ètanya'aghi, "Tao ka orèngnga, Lil?" "Ta' tao." "Mon ta' tao, ma' mènta." Dinah kor binè' ko' bi' ghulâ. Jhâ' mènta sè raddhin, bâlâmbâ ta' èkendhâ'i. Nah, nèka, mè' pas ghellem nèka, hadirin. Pas nèka sè endâ', pas nèka sè apolong bân ghulâ, ghulâ roma ta' andi' ngampong ka